Dohot ama Brian. Jadi di ho na boru. Ho parorot ma di sonate. Jadi di sok kami ro sian hula-hula ni hula-hulamu. Kubereng idia amang boru teh. Amang boru idia. Nang jumolo do. Iya, jadi ima gajang mau murmuna boru dah. Saya sahak ma. Sa songona pinar sitami. Imatang yang nami dalam boru. Upasa taima uluson nagabi paroroto di ulota sadarion horas mana boru horas ma pandinami upasa taima ulus tu paroro sadarion tikion baik kauma nahobat dusi.